Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 7 te leh 15. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha lehˬ haiˬ ve chaw hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ yawˇ hui htaꞈ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ teꞈ chehˇ tcuh leh paw sha piˇ lawˬ ve le. Yawˇ hui geh awˬ yaˇ leh awˬ hawehˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ leh, yawˇ hui uiˍ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve yehˬ awˬ hk'oˆ dawˇ haˍ tuˬ maˇ gaˬ la piˇ leh, yawˇ hui maˇ g'a kawˆ jehˇ ve yoˬ. Yoˬ, yawˇ hui ve ceˇ caˬ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ yehˇ paw la chehˇ taˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ hk'e g'uiˇ toˇ chehˇ leh, tiꞈ hteˇ hkawˇ lehˉ lu meuˆ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na taˍ leh k'aˬ hk'e chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui gawˬ lehˬ g'a chehˇ leh, gawˬ lehˬ ve hk'aw suh ve yoˬ. Teꞈ chiˉ tuꞈ hkanˍ tuˬ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ gawˬ lehˬ teh taˍ laˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ geh bon lawˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve yoˬ. Na maˇ g'a kaꞈ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve htawˇ, teˇ hkui law taˍ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ Russia liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Leo Tolstoy bvuhꞈ taˍ ve aꞈ, maˇ hkawˇ te bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw jaw ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ hk'ai taˉ jaw peuˬ. Yaꞈ nyi oˇ ve htaꞈ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ gaˇ ve yoˬ. Venˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Dmitry Aksyonov tehꞈ k'oˆ ve taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shaiˍ nyiˇ shaiˍ hpaw taˍ ve, yawˇ maˇ maw teˇ pawˆ k'o tzuhꞈ ehˉ ca dawˬ gaˇ puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ hk'a bvuhˇ hk'a suh dawˬ ve maˇ te. Yawˇ awˬ miˇ ma cawˬ ve, awˬ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ nyi gaˬ leh yawˇ chi awˬ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ naˉ a shuˍ teˇ co-e hpehꞈ pa taw, iˉ mvuhˇ lawˬ, nuˇ lawˬ hk'e le ve iˉ mvuhˇ lawˬ a, mawˇ teˇ hpaˍ taˆ leh oˇ ve hk'aw ca haweh leh, ve hk'aw mawˇ vuiˬ leh chaw kaˬ lo k'awꞈ hawˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ shawˉ yaꞈ k'aw tu la tehꞈ tawˆ e te ve teˇ naˇ, awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ, Lawˇ puˍ-oˬ, maˇ k'ai hpehꞈ k'o taˇ k'ai neˬ, ngaˬ zuhꞈ maˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve. Htaꞈ ma zuhꞈ maˇ mawˬ le k'o, ngaˬ nawˬ ve hk'aw k'ai k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ uˉ tcuhˍ pehˆ k'ai la ve oˉ k'oˍ hpuˉ-ehˍ chaw mawˇ ku lonˉ hk'e le te mawˬ ve, maˇ k'ai g'a k'o taˇ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Dmitry Aksyonov chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, A, maˇ heˆ awˬ. Chi ve awˬ daꞈ ve zuhꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai, ngaˬ k'ai mawˇ hawˇ peuˬ aˉ k'o, oˇ k'awꞈ vuiˬ laˇ leh cawˬ k'awꞈ hawˇ la k'o, ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ paw sha la tuˬ ve k'oˆ leh k'ai sheˍ ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ leh yawˇ ve awˬ chawˇ taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ daꞈ ve ceˇ. Taˇ kaˍ paˍ oˇ ve geh awˬ chawˇ k'awꞈ te leh oˇ kaˬ lo teˇ geh haˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hawˍ tehˬ awˬ hk'aw lo haˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ bawehˇ hk'e te haˉ taˍ ve yoˬ. Hk'e te awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ k'awꞈ tu leh yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve. Yawˇ k'ai ve aˬ laˬ hk'e 25 laˆ hk'e ve vuiˇ ve teˇ taw lo gaˬ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo mvuhˇ hk'awˇ dawˇ dawˇ te leh jeuꞈ mui duiˇ te g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ leh, lawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, paˍ leˆ teˇ hpaˍ law ceˇ. Paˍ leˆ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ cawˬ tawˍ tiˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ a shu le, nawˬ aˬ htoꞈ ma meh leh hk'awꞈ k'ai te le k'oˆ na leh, cehꞈ na ve yoˬ. Ngaˬ aˉ nyi aˉ oˇ haˉ ve, oˇ haˉ chaw teˇ ve k'ai te ve k'oˆ htaˇ, aˉ nyi aˉ nawˬ haˉ kuiˬ awˬ chaw teˇ g'aˇ suh ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ maˇ shiˍ neˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh nawˬ yoˬ hehˉ, chaw a tiˉ pehˍ leh hpu yuˬ k'ai ve, hpu nyiˇ meunˍ yuˬ k'ai ve nawˬ yoˬ hehˉ k'oˆ ve. Ngaˬ maˇ tiˉ pehˍ, ngaˬ chaw teˇ chiˉ maˇ te, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ zuhꞈ aˉ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tu la ve k'oˆ ve. Nawˬ aꞈ maˇ shawˉ meuˇ k'ai leh nawˬ ve mawˇ hpfuhˆ k'ai leh mawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, mawˇ awˬ hk'aw aˉ hteꞈ teˇ maˬ keu laˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ nyiˉ-ehˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ, naˉ awˬ suhˍ kaꞈ maˇ viˇ peuˬ sheˍ. Chaweh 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 aˉ hteꞈ chi nawˬ aˉ nyi aˉ nawˬ juˇ pehˍ aˉ hteꞈ chi nawˬ ve yoˬ maˇ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ ma, ngaˬ maˇ te k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˉ hkiˆ mawˬ ve pa taw yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ k'ai leh oˇ ve hk'aw lo te leh cehꞈ na ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve awˬ lawn k'o tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e te haˉ ve awˬ chawˇ geh mawˬ daꞈ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ oˇ ve law ceˇ juˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve a. Hk'e te yawˇ teˇ kaꞈ zuhꞈ ve ngaˬ teˇ kaꞈ zuhꞈ ve yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ tu la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ g'awˬ leh maˇ g'a ve pa taw awˬ leh meuˇ le yawˇ htaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Le yawˇ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ g'aꞈ laˬ leh nawˬ meh hteˇ k'oˆ k'oˆ ma awˬ tehˬ tehˬ te ve laˇ k'o, ngaˬ maˇ te, G'uiˬsha teˇ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te tehˬ tehˬ ve G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e awˬ miˇ ma kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve pa taw, awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ kaꞈ, hk'e k'o te maˇ lawˬ k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ k'oꞈ e ve. Yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ le maˇ hkawˇ k'oˆ tehꞈ tehꞈ teˇ ceuˬ yoˬ naˉ, le nawˬ suh law hk'a te nawˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ. Nawˬ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve pa taw k'oˆ ve. Yawˇ te maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ chi pa taw htawnˍ hk'aw chehˇ ve teˇ nyi taˍ leh yawˇ bon lawˬ ve le. G'uiˬsha tiˉ shiˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tiˉ shiˍ ve le. Shu maˇ na g'a nawˬ tiˉ shiˍ ve, ngaˬ maˇ te ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ-a ve k'oˆ bon lawˬ ve. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ mvuh la ve le. Mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ la le k'oˆ k'o, 26 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve. Chi mvuh mvuh g'a chehˇ ve pa taw, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ-e gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ, htawnˍ hk'aw lo ponˬ-e gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, yawˇ chi teˇ nyi le nyi ma gawˬ lehˬ ceh chehˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ maˇ te yaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, yawˇ hk'e le a shaꞈ 60 hk'awꞈ hpawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve. Htoꞈ ma pa taw nawˬ htawnˍ hk'aw gaˬ la ve le k'oˆ k'awꞈ na nyi htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ ve iˉ mvuhˇ aꞈ ngaˬ teˇ hkui yuˬ ciˇ ve, ngaˬ hk'awˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ teˇ hkui yuˬ ciˇ-a ve aꞈ, ngaˬ hk'awˇ ve tehꞈ k'oˆ leh she pfuhˍ laˇ leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ ve lo tehꞈ ngaˬ choˬ kaˬ lo htawnˍ hk'aw gaˬ la ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ po la ve, oˇ 26 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ chaw aꞈ tiˇ pehˍ htaˇ ngaˬ choˬ kaˬ lo loꞈ la cawˇ ve, oˇ htaˇ ngaˬ ponˬ-e ve, chi teˇ hkui awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, iˉ mvuhˇ chi ve aꞈ hk'awˇ leh ngaˬ choˬ kaˬ lo gaˬ la ve. Hk'e k'oˆ ve ce, oˇ hpaˇ hk'awꞈ tiˇ pehˍ-a ve le k'oˆ leh, Dmitri Aksyonov chi k'awꞈ na htaˇ, oˇ yawˇ haˉ kuiˬ tiˇ pehˍ-a ve law ce. Chi hpaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw beuꞈ jaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Chaw tiˇ pehˍ paˍ yaꞈ nyi ngaˬ mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ ve le. Yawˇ aꞈ k'oˆ piˇ leh ponˬ tuˬ ngaˬ te tuˬ laˇ k'oˆ ve yawˇ dawˇ nyi ve, bon lawˬ ve tiˉ te ve. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a, hkanˍ maˇ g'a k'o bon lawˬ ve. Teˇ nyi htaˇ, chi yehˬ sheh hk'awꞈ nawˉ loꞈ la ve chaw hk'awˇ chi teˇ g'aˇ chaw, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hawˉ miˬ k'oˍ duˇ duˇ leh jeꞈ duˇ duˇ leh, hkuiˉ nuˆ hk'aw keu leh awˬ baˬ tawˆ htaˇ k'o te ngeuˍ baˬ ve law ce. Oˇ ve htaꞈ yawˇ jaˆ mawˬ-e ve. Yawˇ jaˆ mawˬ-e pa taw oˇ hpaˇ k'oˆ ve, Nawˬ shu aꞈ taˇ hto mehˍ, nawˬ hto k'o nawˬ aꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve k'oˆ ve ce. Chi pawˆ leuˉ leh k'awꞈ beuꞈ ve, teˇ pawˆ ngaˬ teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw te keu laˇ-oˬ kaꞈ, teˇ pawˆ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve beuꞈ jaˇ ve. Yawˇ yeunˇ maˇ g'aˇ hk'a g'aꞈ hpehꞈ ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tiˉ shiˍ ve yoˬ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te ve k'o. Hk'e te chi hpaˇ jeꞈ duˇ tawˆ-e ve htaꞈ htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chehˍ ve, k'awꞈ g'aꞈ cehˬ ve yoˬ. K'awꞈ g'aꞈ cehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ awˬ tehˬ awˬ na duˇ a paˍ awˬ kawˆ jaˇ-oˬ. Htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hpawnˬ hpoˆ-a leh, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ nyi ma daꞈ leh shu aꞈ kehˉ leh hteˇ ve, ponˬ laˬ ve 26 hk'awꞈ kaꞈ chehˇ-a ve lawˇ pfuhˍ le. Dmitri Aksyonov chi ve htaꞈ kuˬ leh na ve, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'oˆ g'a kaꞈ nawˬ lehˬ hteˇ ve chaw yoˬ, nawˬ lehˬ maˇ heˆ taˍ nawˬ haˉ k'oˆ a nyi k'oˆ ve. Chi pa htaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ mawˬ ceh tiˉ k'oˆ ve. Chi pa taw chi hk'e yawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ g'oˬ hkanˍ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ peu-e sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh miˬ k'oˍ duˇ paˍ yawˇ aꞈ htawnˍ hk'aw geh tuˬ awˬ pon chaw tiˇ pehˍ paˍ chi k'awꞈ laˬ leh ca k'awꞈ lawˬ hkawˉ la ve, boˆ-a leh lawˬ hkawˉ ve, venˇbaˆ ciˇ hpehˇ laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ aꞈ venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ. Nawˬ te-a laˇ ve pa taw ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai peuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ k'awꞈ k'oꞈ-e kaꞈ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ miˇ ma kaꞈ suh-oˬ hehˉ, ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ gaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ hpaˇ chi g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ aꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ pa taw, oˇ hpaˇ chi hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Hkanˍ maˇ g'aˇ pa taw teˇ nyi aˬ htoꞈ ma te le, htawnˍ hoˉ aꞈ geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Ponˬ laˬ ve 26 hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ, oˇ haˉ kuiˬ hawˬ tehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ loꞈ-e leh, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, tiˇ pehˍ-a leh, juˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve hpu nyiˇ meunˍ htaꞈ yuˬ leh tawˆ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ paˉ teˇ bawehˇ hkeu leuˆ hkeu leuˆ hkawˇ g'a kaˇ ve pa taw, ca k'awꞈ k'ehˉ nyi chaw teˇ g'aˇ chehˇ laˇ mawˬ leh, ngaˬ oˇ kaˬ lo loꞈ-e leh aˉ hteꞈ chi oˇ kaˬ lo keu-a taˇ piˇ ve, te leh ngaˬ hpaw tawˆ leh ngaˬ ponˬ-a ve yoˬ. Oˇ teˇ nyi chaw tiˇ pehˍ ve aˬ ngaˬ yoˬ. Chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw chehˇ ve le, Dmitri Aksyonov chi hpaˇ maˇ heˆ-aˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hpyaˇ chehˇ maˇ k'oˆ k'o hpyaˇ chehˇ k'oˆ ve naˉ, yawˇ te-a ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ suhˉ jehˬ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh suhˉ k'awꞈ jehˬ leh, Oˬ, Dmitri Aksyonov lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ law, yawˇ lehˬ ponˬ piˇ loˬ k'oˆ leh, ponˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ piˇ ve suhˉ jehˬ ve ponˬ piˇ ve aˬ miˆ maˇ gaˬ la sheˍ kaꞈ, Dmitri Aksyonov chi suh-oˬ, suh-e ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Leo Tolstoy bvuhꞈ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui lawˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Dmitri htaꞈ chi hk'e te tuꞈ hkanˍ tcuh ve aˬ, chi yawˇ aꞈ tiˉ yawˇ chaw tiˇ pehˍ paˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon leh naˍ, G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ law ve le naˍ ca k'oˆ maˇ g'a kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ chi hk'e taw taw awˬ hpfuhˇ g'a piˇ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui na maˇ g'a-oˬ. Nawˬ ve a loˍ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve a hkaw-anˬ, Nawˬ te tcuh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ na g'a kaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve le. Teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 7 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi Yawˇbaˆ yawˇ hk'aˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o paw sha chehˇ ve, uiˍ la chehˇ ve, awˬ haiˬ awˬ haˆ kaꞈ g'a mawˬ ve, ceˇ paˍ caˬ ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ maˇ g'a hpfuhˆ hpfuhˆ te leh awˬ leh meuˇ k'o gawˬ lehˬ te leh suh ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nawˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, haiˬ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve le, chi hk'e g'a hpehꞈ ve htaꞈ Yawˇbaˆ na maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kaꞈ na maˇ g'a. Nawˬ ve a loˍ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ naˍ na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e ceh ceh co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh awˬ bon chi hk'e ceh ceh g'a ve yoˬ. Ngaˬ na maˇ g'a tehꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve pa taw yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ yaw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ yawˇ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pfuhˍ ve awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ ve. Maˇ na g'a kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve law. Teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ, mehˆ shiˍ nyi ve taˇ k'oˆ sheˍ, awˬ to htawˇ ve taˇ k'oˆ sheˍ, mehˆ shiˍ ceh kaꞈ maˇ nyi ve, mehˆ shiˍ ceh kaꞈ maˇ nyi yaꞈ, awˬ to kaꞈ maˇ te yaꞈ yaꞈ-e ve kaꞈ, peu laˬ leh aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ k'ai leh, aˉ poꞈ lu yuˬ k'ai sheˍ leh, chi ngaˬ maˇ heˆ maˇ heˆ te laˇ ve Heˍbrehˇ chaw k'oˆ leh, venˇbaˆ sheˍ pfuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Yoˇsehꞈ, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ le, yawˇ hk'aˇ ve oˇ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, chiˇ nyi kuiˬ-a maˇ cawˬ, maˇ heˆ maˇ heˆ g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e te g'a ponˬ tuˬ le tehꞈ, Yoˇsehꞈ kaꞈ chi hk'e te hk'anˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ na g'a kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Htawnˍ hk'aw lo lehˬ, yawˇ awˬ pon teˇ ceuˬ le le shiˍ kuiˬ puiˉ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ laˇ k'o hpeh tiꞈ-a ve htawnˍ, hkaoˍmonˇ keu caˍ paˍ a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taw paˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu hk'a biˇ yawˇ kaw lo chehˇ-a ve pa taw, chaw laiˉ ceuˬ geh lo laiˉ ceuˬ yawˇ g'a henˇ jawˬ ve pa taw, liꞈ zuhꞈ maˇ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ puiˉ ve htaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ k'awꞈ henˇ k'awꞈ jawˬ g'a leh, awˬ leh meuˇ awˬ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ peuˬ k'o uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ, g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ca na maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi k'o, luˇ k'ai gaˆ k'ai hkui sheh laꞈ sheh awˇ maˬ cawˬ-a kaꞈ, k'awꞈ aꞈ tawˆ leh maˇ k'awꞈ beh caˇ puiˉ ve hkui kiˆ laꞈ kiˆ maˇ cawˬ ve, hkui kiˆ laꞈ kiˆ cawˬ-a kaꞈ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ leh maˇ beh caˇ puiˉ ve, hkui sheh laꞈ sheh awˇ paˉ ve to nuˇ shaˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ, luˇ k'ai gaˆ k'ai puiˉ ve shaˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, hk'a biˇ fuiˍ teh piˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ Peˍtruˆ bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ boˆ lonˉ hk'e le teˇ ceuˬ la ve awˬ hk'aw lo, hkui sheh laꞈ sheh awˇ paˉ cawˬ ve shaˆ hk'a peu-eˬ, luˇ k'ai gaˆ k'ai puiˉ ve shaˆ hk'a peu-eˬ leh, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve to laꞈ k'oˉ cawˬ ve ngaˆ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo cawˬ-a leh, Peˍtruˆ-oˬ, tiˇ caˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve htaˇ Peˍtruˆ ca na maˇ g'a, G'uiˬsha-oˬ, chi ve maˇ daꞈ kehˬ taˇ caˇ k'oˆ paˍ kaꞈ nawˬ yoˬ, chi hk'e caˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ca na maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve, Yuˇpeˍ venˇ lo chaw ca kuˬ la k'oˆ ve, haˉ k'ai k'oˆ leh k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ laˇ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ hpehꞈ ve law. Yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, Peˍtruˆ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a k'awꞈ mawˬ ve. Peˍtruˆ yawˇ na maˇ g'a, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve taˇ caˇ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˆ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ htaˇ, awˬ leh meuˇ Kawˍneˍliˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ yonˍ la ve awˬ lawn, tcuh yaˇ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chaw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hkanˍ yuˬ tuˬ, haꞈ yuˬ tuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ lawˬ. Oˇ hk'e k'o G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yawˇ geh laˬ leh, Aˍbraˍhanˍ-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu leh Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai-o. Oˇ kaˬ lo ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve hk'aw pui teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ le. Taˍ kuˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15:5 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ, yehˬ baˬ lo kuˬ tawˆ leh cawˇ mvuhˇ naw ma meuꞈ keu shiˍ aꞈ nyi, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve te leh yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ g'a ve awˬ yaˇ awˬ 25 hk'awꞈ hk'a leh yawˇ lawˇ a ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ yawˇ nyi ma sha leh ha lehˬ chehˇ a ve. Nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ, nawˬ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve, Iˉcaˆ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ maˍ laˇ ve Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh ngaˬ htaꞈ ca tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve. Ca na maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ leh te chehˇ ve le chi ve. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, g'a tuˬ awˬ pon 25 hk'awꞈ law leh teˇ g'aˇ tiˉ k'awꞈ cawˬ leh haꞈ maˇ bvuhˇ bvuhˇ k'awꞈ te taˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ, ca k'awꞈ tuˉ taˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, oˇ G'uiˬsha ve hk'aˬ hk'e dawˇ leh k'oˆ laˇ ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Maˇ k'aꞈ maˇ shiˍ-oˬ, na kaꞈ na maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha dawˇ a ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ maˇ te maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ g'aꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'aꞈ te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ hk'a shuˍ shuˍ, Iˉcaˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ha hk'awꞈ nawˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ, peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la leh ngaˬ piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ ve, awˬ hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ ve htaꞈ coˬ te leh teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ lawn, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ miˬguiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ k'aw leh dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nyi ve, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ca na maˇ g'a kaꞈ, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui na tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ bon ca maˍ toˆ e ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, awˬ ha awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ aꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ve. Yawˇ k'ai ve chi awˬ Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a ve tawˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ceh yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o lo Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ le, yaꞈ nyi k'o Uˇyawˇpaˆ naˉ Europe mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ choˬ paˉ lo ceh Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ceh yawˇ bon maˍ chehˇ ve aꞈ, Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ g'aˇ kuˬ laˇ pa taw yawˇ oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon neˇ geh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve bon maˍ ve pa taw shu yawˇ hpeh tiꞈ piˇ ve htawnˍ hk'aw hpeh keu a piˇ ve g'a hkanˍ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ. Chi k'awꞈ keu htaˇ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve pa taw oˇ kaˬ lo htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ paˆ tawˆ e leh htawnˍ awˬ hoˉ yawˇ hk'aw yawˇ tiˇ pehˍ a te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ tawˍ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve leh, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, nyi ma pa la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, dawˇ a ve awˬ chawˬ hpoˆ k'ai tuˬ dawˇ a ve, awˬ tehˬ na k'awꞈ k'ai ve cuˇ hpoˆ k'awꞈ k'ai ve, cuˇ hpoˆ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'ai kuiˬ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hpeh dawˆ laˇ ve, shu ciˍ yaˍ laˇ ve, g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le k'o, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ chi yaꞈ nyi Aˍshaˆ Maˇnaˆ k'oˆ ve teˇ taw chi Tuˍruˍkiˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ, Hpaˇsehˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍkeˍdawˇniˆ k'oˆ mvuhˇmiˬ chi Hpiˇliˇpiˆ hpawˇ ve teˇ hpaˍ chi Europe Uˇyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ yawˇ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 600, 700, 800 hk'awꞈ hk'e gaˬ k'o, chehˇ kuiˬ chi teˇ taw lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ e leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ ve pa taw, Pawˇluꞈ htaꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon ca maˍ tcuh ve lehˬ, Uˇyawˇpaˆ Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo te haˉ leh Europe mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve, oˇ kaꞈ te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai, oˇ kaˬ lo te leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ uiˍ la leh, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha chi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi awˬ pon maˇ heˆ. 10 hk'awꞈ pon maˇ heˆ, 100 hk'awꞈ pon maˇ heˆ, 500 hk'awꞈ 500 hk'awꞈ le, yaˍ suˆ niˆ 5 maˬ hkawꞈ maˬ maˇ heˆ k'o, awˬ hinˉ hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha dawˇ nyi leh kanˉ te ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Yaꞈ taw G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ca g'aꞈ yuˬ maˇ miˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ a k'o, G'uiˬsha yawˇ dawˇ ve hk'e biˇ la ve law k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ hpuˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ leh ponˬ ve yaꞈ k'aw yawˇ gu taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ-a leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ piˇ te leh hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha te tcuh ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a ve pa taw chi awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu-a laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇbaˆ hk'e ceh ceh tuꞈ hkanˍ ve chaw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Mawˇ jeˬ kaꞈ ceˇ caˬ kaꞈ shoˉ k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh k'ai ve, yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ to te leh shaˉ chuˇ tawˆ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkeu-a leh suh loˬ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi hk'e ceh ceh gaˬ ve kaꞈ Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hkanˍ tcuh laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ha lehˬ ha k'a piˇ laˇ htaˇ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ k'ai k'oˆ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai tehꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ-oˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve Yawˇbaˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˇ. Maˇ na g'a kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh, a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a leh hpehꞈ ve chi ve, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu a ve cawˬ ve oˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw na maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a pa taw g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh g'aˇ va ve a ciˉ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ sheˍ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ sheˍ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve pa taw yoˬ. Chi ve Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'aˬ maw maw law le, 25 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ k'awꞈ law leh teˇ pawˆ yaˇ paˍ Iˉcaˆ k'awꞈ cawˬ laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tuˉ taˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, k'awꞈ tuˉ taˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˬ la tuˬ yawˇ a shaꞈ teˇ g'aˇ hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve a. K'o k'o yawˇ awˬ pon awˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ sheˍ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve hk'e le G'uiˬsha nyi ve kaꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve awˬ leuˉ G'uiˬsha nyi leh te-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ dawˇ law chehˇ sheˍ k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon, a-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ, a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, g'oꞈ meuˇ hui-ehˍ tiˉ cawˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ g'oꞈ meuˇ hui-ehˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ kaꞈ g'oꞈ meuˇ hui-ehˍ ve hk'a lehˬ vawˆ chiˇ taˍ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ law ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw leh dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu taˍ leh, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Shaˍlonˉ teˇ g'aˇ bon maˍ ve hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve, yawˇ Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ shiˍ awˇ mehˆ htaꞈ yawˇ k'oˆ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ te tuˬ tanˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, control your mind. Nawˬ ve nyi ma htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taꞈ. Nawˬ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve htaꞈ ceh teˇ nawˬ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh taˇ te. Nawˬ nyi ma luˬ jaˇ leh kaꞈ taˇ ce piˇ. Nawˬ ve nyi ma chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taꞈ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lawˬ ve hk'e le nawˬ maˇ peˍ maˇ pa laˇ g'a-o k'o, ngaˬ ve nyi ma htaꞈ pa laˇ-oˆ tehꞈ, C.S. Lewis tehꞈ meh ve Shaˍlonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te bon lawˬ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a te k'ai tuˬ, nyi ma ve a loˍ hk'aˇ suh te leh maˇ g'a tu k'ai tuˬ, nyi ma ve a loˍ hk'aˇ suh te leh maˇ g'a ce k'ai tuˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh Shaˍlonˉ bon lawˬ ve hkawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ pa taw chi hk'e chi hk'e pa laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ pa laˇ puiˉ k'o kaꞈ, chi hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ-oˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ leh pa g'a tuˬ loˍ ve. Nyiˇ mehˆ teˇ mehˆ awˬ, count to your blessing. Nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aw nyi leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve, nawˬ dawˇ a ve chi hk'e te tuˬ dawˇ a ve maˇ hpehꞈ la ve, chi hk'e te tuˬ dawˇ a ve maˇ hpehꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nyi leh taˇ beuꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi nawˬ laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma luˬ k'ai-oˬ le. Hk'aˬ ma luˬ k'ai-oˬ leh hk'aˬ ma cawˬ sheˍ le. Hk'aˬ ma luˬ k'ai kaꞈ nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'aw nyi k'o, oˇ ve htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ huˉ yeˬ g'a ve, ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ shawˉ le le ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ aˉ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ shaiˍ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ piˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ hk'awꞈ laˉ pehˍ deˇ deˇ hpehꞈ-oˬ ve, oˇ kaˬ lo piˇ htawˆ teˇ maˬ g'aw te leh liꞈ teˇ cawˆ bvuhꞈ teh ve, hk'a peu-eˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ sheˍ, shawˉ pawꞈ k'o ngaˬ choˬ kaˬ lo shaiˍ k'awꞈ caˉ leh hpaw k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le naˉ, cawˬ a sheˍ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ tuˬ maˍ laˇ ve, shehˆ mehˆ teˇ mehˆ continue to work, to work. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a, ka keh leh laꞈ pehˇ pehˇ leh ca dawˇ nyi maˇ g'a ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te te ve taˇ te ceˇ. Te g'a ve teˇ maˬ te, yaw g'a ve tawˇ hkawˇ yaw, k'ai g'a ve yaꞈ k'aw k'ai, te g'a ve hk'a dawˇ tawˆ ve hk'a peuˬ te, taꞈ iˉ taˇ chehˇ. Te k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ tuˉ k'o maˇ mawˬ, hpehꞈ la hk'a tuˉ k'o maˇ mawˬ, te k'ai g'a hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te te taˇ chehˇ k'oˆ ve, nawˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te, yaw cawˇ laˇ le. Shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh yaw cawˇ ve laˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve, nawˬ te tuˬ ve kanˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh taˇ jehˇ a. K'awꞈ caˉ leh te sheˍ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Jehˇ a k'o k'oˆ leh hk'a peu-eˬ dehˬ k'ai ve chi pa taw, taˇ jehˇ, g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ te k'ai. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, claim your promises. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ a laˇ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ vawˆ ciˇ a taꞈ chi teˇ hkui k'o, hk'a leh vawˆ ciˇ a leh, G'uiˬsha nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve maˇ laˇ, chi ve ngaˬ pehꞈ a, chi ve ngaˬ te laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawꞈ ceˇ. Htoꞈ ma k'oˆ a ve le, yaꞈ sheh k'oˆ a ve law. Nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve beˬ ve lo maˇ hkanˍ tcuh laˇ k'oˆ maˇ laˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw haˉ piˇ laˇ loˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ leh haˆ k'oˆ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˆ laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, maˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ-oˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ hk'aw daꞈ ve te laˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui maˇ mawˬ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ haˉ te laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve, chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'aw lo te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Shaˍlonˉ chi teˇ g'aˇ bon maˍ ve le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo G'uiˬsha yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ dawˇ law taˍ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ chi awˬ law haˍ puiˉ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ maˇ g'a, haꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve ceh tiˉ te-o. G'uiˬsha ve a hkaw anˬ piˇ a leh hpehꞈ la ve chi ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chi taˇ jehˇ chehˇ. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ, dawˇ law ve teˇ maˬ chi a ciˉ kaꞈ maˇ hpehˇ k'ai leh ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui na maˇ g'a kaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve a hkaw-anˬ leh aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui oˇ ve teˇ nyi htaˇ shiˍ tuˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a htawˇ, haꞈ yuˬ g'a tuˬ ga laˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh law taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.